Baibal Cathiang rel ka duhmi cu Luka thawngṭha ngan 23 caang 30 le caang linak hi kan rel hmasat lai. Jesuh nih aa thawh i, "Ka Pa, ngaithiam hna, an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo," tiah a ti. A dang rel ṭhan ka duhmi cu Luka thawngṭha a ngan paruk caang 30 le caang sarihnak hin rel ka duh. Midang kha va soi hna hlah u sih, va soi hna hlah u law nannih zong Pathian nih an soi ve hna lai lo. Midang kha sual va phaw hna hlah u law nannih zong Pathian nih sual an phaw ve hna lai lo. Midang kha an sualnak va ngaithiam hna u law nannih zong Pathian nih nan sualnak an ngaihthiam ve hna lai. Pathian nih Cathiang kan relmi thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh. Tuchun hi thawngṭha chim ding i kan chim khawh cu ka duhmi cu ngaihthiamnak timi hi chim ka duh. I ngaihthiamnak kong hi Khrihfa nun, pennak nun kan timi kha a si. Cucu a taktak ahcun kan ram le kan miphun lakah khua ka ruah tikah caan tampi cu cheukhat nih thla nan cam tikah pulpit cungin khuaza ramkip nan cam hi cu si awk si lo a timi khi an um. Le ka van ruat ngai khua tampi a ka ruahter. Cucun pennak thawngṭha kan timi hi kanmah ṭhatnak Khrihfa nun cawmnak kong hi a tam bik si. Vailam khi a kaltak sual lai ti zong kha phan um ṭhiamṭhiam. Le zeicahtiah cun kanmah caah kan selfish deuh sual lai ti kha mu. Hika ram ah kan um, Khrihfabu ah kan um, cucun hika ram chung dihlak maw kan umnak cio ah Pathian thawngṭha kha bantukin thawngṭha Khrihfa nun kha tam deuh kan chim lio ah Jesuh Khrih nih a thawh ṭhan hnu i va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u tiah a timi bia kha vulei dihlak nih hin Jesuh Khrih thawngṭha an theihnak ca dingah tiin amah thawngṭha miphun kip nan theih khawhnak hnga dingah tiah a timi khi kan ṭhelh sual lai maw ti zong khi phan um ṭhiamṭhiam rua ka ti. Le cucaah cun kanmah ca lawng kan i ruah deuh i Pathian bia zong kha kanmah ca lawng deuh i kan ti ah khin vailam cungah fak bikmi thihnak a tuartu kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih hin zeitindah a ruah hnga ti zong khi chim ka duh i tuchun i Cathiang kan relmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka pa ngaithiam hna an tuahmi hi zei a si an ti awk an hngal lo tiah ngaihthiamnak bia a chimmi zong hi vailam cungah a chimmi si. Cu vailam cung ṭhiamṭhiam in nun kha a van kan cawnpiakmi si caah tuchun ah hin ngaihthiamnak nun hi van chim dingah ka van duhnak a si. Ngaihthiam kan herhnak tu cu minung hi misual kan si caah a si. Sualnak kan timi tu cu a tawinak in kan chim lai. Sinak sual le tuahnak sual in a um i Baibal nan zoh ahcun sinak sual cu minung Evi le Adam in Satan nih tukforhmi kan sinak in a sualmi kan vulei a sualmi minung dihlak kan sualnak kha sualnak a si. Mirang holh in cun sin ti sawh si ko. Mirang ca nan rel tikah SIN khi vai ah sinak in misual kan sinak si. Tuahnak sual tu cu misual kan si ruang kan tuahmi a sualmi vialte ngaihthiam haumi he kan si. Le cucu Mirang holh nan zoh cu sins S ai thlak. Cu bantuk i sualnak kan tuahmi heng hung a tam tuk i cu vialte cu. Zeitindah tuchun ah hin kanmah pumpak cio nih vulei sualnak kan timi vulei ah Satan rianṭuannak a hramthok tein a can i minung kan sual i cu sualnak cithlah vialte nih kan sualnak ah chuakmi vawlei sualnak kan nunnak ah hi bantuk a cangmi vialte hi zeitin in dah kan tei khawh lai ti zong cu kan ruah hrimhrim cu a haumi si. I ngaihthiamnak kan van ti chinchin ah hin cun a har taktak mi si. A har tuk le tam deuh kan van chim te lai nain ngaihthiam kan herhnak he vawleicung mi nung dihlak in kan zoh a si ahcun vawleicung ah Pathian a um ti a hngal lomi an tam tuk. Paul nih thawngṭha chim lio zong ah hin Pathian a um ti a hngal lomi kha an tam tuk i Jesuh Khrih a cohlang lomi an tam tuk tikah cu hna sinah kal in thawngṭha chim i cu thawngṭha chimmi hna kha kanmah chan ah hin zeitindah kan chan ai khah lo tikah ruah awk um ve ko ti kha nan hngalh ve awk ah ka van duh. Rom a ngan pakhat caang 19nak ah cun minung cu Pathian kong hngalh khawh a simi thil hna kha Pathian hrimhrim nih fiang tein a hmuhsak ko hna nain an hmu duh lo a ti. Caang 20 le caang khatnak ah cun Pathian cu hngalh cu an hngalh ko. Sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo. A lawmh zong an lawm duh fawn lo. An ruahnak kha pakpalawng tu ah cang i an lungthin kawlawngpi cu muihnak in a khat a ti. Caang 20 le caang nganak ah Pathian kong i biatak kha lih ah an thlen. Sertu bia, sertu kha bia loin sermi tu kha an biak hna. Sertu cu pei zungzal in thangṭhat awk a si cu. Amen, a ti Paul nih. Le cucu chungah cun kan i tel hnga maw ti hi ruah awk um i Pathian rumro cu a um lo a timi cu kan um lai ka zum lo. Le cucaah cun kha lio Rom mi hna sin i Paul nih ca a kuat i Pathian um lo a timi hna zong an rak tampi lakah khan kannih cu Khrihfa kan sinak a saupi cang caah Pathian a um lo ti tiang tiang khi cu kan si men lai lo dah tiah ka ruah. Le zeicahtiah cun Biakam Hlun in kan chim a si cun Salm 14 pakhatnak zongah 53 pakhatnak zongah hin ai khat bak in a ṭial i mihrut nih cun an thawh i Pathian a um lo an ti. An dihlak in an rawk, thil ṭhalo kha an tuah, a hmaanmi thil a tuahmi hohmanh an um lo a ti. Atu ah Pathian um lo tiah a timi kan um lai lo ti cu ka ti ko na khin Pathian a um lo a timi cu an tam tuk ṭhiamṭhiam kan vawlei ah. Vawleicung Khrihfa cu vawlei miphun dihlak cheuthum cheukhat lawng kan si. Cu lak hmanh ahcun Khrihfa nun i nun awk a thei lomi le a nung lomi kha an tam tuk fawn. Le kha caah khan cu bantuk hna lakah kannih zong cu a tlonglengmi kan si i a cheukhat kan fale cheukhat zong kha a cheu cu Pathian um lai lo tiah Pathian kong a tuak bak lomi zong nan um ko la. Nan um lai. Nu le pa lak zong hmanh ah hin te mah ruahnak bakin Pathian kong a chimmi kan tam tuk ve cu. Maw? Mi nih bia kan ruah caan i kei ka ruah ning ahcun tucun a si ti i thawngṭha chimtu nih kan chimmi kha hei ngai i vai ah kei nih cun tucun ka ruah timi khi mah philosophy mah psychology a chimmi kan tam tuk hoi. Le cu bantuk lakah cun kan i tel ve hnga maw? I a zeiti si hmanh ah kan i tel pek tel lo pek ah tuchun ahcun thawngṭha ngaihṭi awkah kan duhmi cu ngaihthiamnak timi hi a si. Ngaihthiamnak timi hi vei ah Cathiang kan relmi ah khan fiang ngai tein a lang i Ngaihthiam haumi cu kanmah nih khin midang hi ngaithiam kho kan si maw ti hi i ruat a si ti ka duh. Midang ngaihthiam cu um rih seh, kanmah le kanmah he kan ngaithiam kho maw? Keimah nih hin keimah he kai ngaithiam kho maw ti khi zoh seh law. Mah le mah hmanh ai ngaithiam kho lomi nih cun midang ngaihthiam khawhnak ding cu pakhat hmanh um lo. Ngaithiam kho kan si lo. Le cucaah cun cu ngaihthiamnak kan timi kha kan nunnak taktak i a um hlan ahcun a um bal rih lo ahcun midang kha kan va huat hna lo zongah negative in kan hmuh peng ko hna la minung kan si caah cu bantukin mah le mah a si zongah midang ngaihthiamnak thinlung kanmah lak a um lo khan a tuartu cu kanmah kan si. Midang nih an tuar lo. Tahchunhnak ah kan pastor nu nu Sui hi hi rem lo ngai ning law ka rem lo ruangah harnak a tuar dingmi cu keimah ka si. Ngaihthiamnak thinlung ka neih lo hlan paoh cu midang kha an hngalh lai lo i ka huat hna zongah ka nga vai ah a duh lo ngai in ka um zong hmanh ah khan an hngalh ṭung lai lo i a hngaltu keimah ka si i a tuartu keimah ka si. Cucu nihin ni ah Khrihfa pumpak cio nih kan nunnak cio khan zeidah a si ti ahcun kha bantuk ngaihthiamnak timi kha kan nunnak ah kan si khawh ve lo tikah cun midang ngaihthiamnak kan nei kho lo i kanmah tu kha sal ah cu nun nih cun a kan thlak caah mi rethei kan si. A zual deuh lengmang tikah cun lungretheihnak a chuak. Cu nih cun stress a chuahter. A zual tuk ahcun depression a chuak. A zual tuk ahcun thluak hmanh mah ti lonak tiang a chuahter. Le cucaah cun Khrihfa kan si i Pathian zumhnak te a nungmi hna kan vanṭhatnak, mi ngaihthiamnak hna kan thinlung nih a van neih khawh ve i a van tem khawh ve i cuticun midang kha a ṭha i a hmu khotu si cu kanmah luatnak a rak si. Mah le mah thong i thlak cho hmanh i kan duh lo mu. Tam deuh chin ding a um. Hi hi cu emotional and mental impact a si cu mu. Atu ka chimmi kha kan emotion midang kan ngaihthiam khawh hna lo dawtnak thinlung kan van neih lo ah khin kanmah tu kha kan buai kan buai i kan phur a rit deuhdeuh i kan stress deuhdeuh i cucun a donghnak ah cun intuar khawh lomi lawng te kha kan nunnak ah cang. Le cucaah kha bantuk thil nih taksa le zei kan ti lai physical le mu social effects a tuah. Mah kha kan pumsa thazaang a der kho i hawi sinah ai nuam kho ti lomi zong khi kan si. Hawi sin ai nuam kho ti lo ahcun dam a herh tuk cangmi, dam a hau cangmi kan si a hau. Le kha khan cun van ruat ko hmanh law te kha bantuk si ding ah khan cun aho hmanh nih kan i siang lo, ho hmanh nih khan kan duh lo i Pathian thawngṭha ngaihthiamnak nun nih hin kan nunnak luatnak kan pe cio seh ti khi kan duh bikmi cu a si. Pathian hi infinite timi dongh thiam lomi Pathian a si. A hmuh zong kan hmu pek fawn lo i cucun Pathian kong hi van chim ah khan cu tluk in chim awk kan hngal lem lo. Mu cucun minung cu finite dong a thiammi rihma neimi kan si kan hngalhmi tlawm tuk caah rihma nei lomi khi dong a thiam lomi Pathian kong a hngalh khawhnak hi nang le kei nih khan a tlawm tuk. Le cucaah cun kan fale nih university hna kai me siloah high school hna kai i hong fim pah cang i Pathian a hngal rih lomi Pathian cohlang lomi nih Pathian kong he kan chim law tette Pathian um ti hi hong kan piah nan ti ahcun Cucu mivan nei lo ngai ah nan cang hnga. Zeicah cun kan i piak kho hna lai lo. Zeicah cun kannih cu khi Pathian kha kan hngal ve lo i kan hngal lo ti tikah a dihlak in kan hngal ve lo i kan hngalh lo ruangah khan ti Pathian a sinak cu si cu Pathian hi kan hmuh khawhmi nangmah le keimah nih kan cohlan khawh ding in a piah khotu si selaw cu Pathian cu biak awk a tlak lo dingmi Pathian do si cu. Nihin i kan biakmi Pathian cu mi nih hin kan chim kho lo, a kong kan chim kho lo, a um ti cu a um ṭung. Le zeitindah kan ti lai? Bawipa Pathian cu a lianngan tuk i Salm 145 nak pathumnak cun Bawipa cu a lian a nganmi a si, fakpi in thangṭhat awk a si, lianngannak cu kan hngalh khawh leng a si, tiah David nih a ti. Pathian hi minung hngalh khawh leng ah khin a um. A cohlang i a thangṭhatmi tu kha a lawmhnak he kan nung kho, luatnak kan nei kho. Le cucaah hitin kan ti fawn lai. Pathian kan hngal lo kan ti ko bu ah hin sihmanhsehlaw Pathian cu kan hngal ko kan ti ṭhan lai aw. Kan hngalh cu te. Zeithla kan hngalh? Yes, we can know God truly. Pathian hi a hmaan ning te sining te kan hngalh. Cu kan hngalhnak cu kan mit hmuh ruang a si lo, kan hna theih ruang a si lo. Cucun minung kut le minung thisa nih a tongh tham i Pathian a sinak a fian ruang a si lo. Zeicahtiah cun cu Pathian kan hngalh khawhnak cu tihin a si. Bible in cun Bible nih hin hi Bible nih hin Pathian a um ti a kan chim caah kan hngalh khawh si. Cucaah cun Bible na hngalh khawh ding tiang in na rel ahcun na nunpi khawh ding in Bible hi na rel i na caah fimnak, thiamnak, nunnak, ti le rawl ah a can ahcun na theih hrimhrim lai i Pathian cu bia loin na um kho lai lo. Pathian zum lo na um kho lai lo. Pathian cu dawtnak a si tiah Johan kuat khat a ngan pali caang riatnak ah fiang tein a chim i Pathian dawtnak a si a ti ah hin aw Pathian he dawtnak a ngei ti khi si lo, dawtnak he a sin a si. Sinak a si. Sualnak in sinak in sualnak a um kan ti bantukin Pathian cu dawtnak a si. Cu a dawtnak cu a sin a simi si. Ngeih lo caan dawtnak ngeih lo caan nei lo Pathian nih. A ka daw lo tiah i ruah hlah. An dawt zungzal ti in i ruah law dawtnak Pathian a sinak kha na caah a fiang bik lai. Ka caah a fiang bik lai. Le cucaah Pathian cu a dingmi a si tiah Rom ngan pathum 26 ahcun Paul nih fiang tein a chim ve. Righteous God. God is righteous. Pathian cu ding, sualnak a tuah lomi, palhnak ngei lomi, a dingmi Pathian a si. Cucu kut in tongh khawh a si lo. Hna in theih vuaimai khawh zong khi si theng lo. Rawl kan ei i a thawt kan thei bantuk zong a si theng lo nain cucu minung nih khan Pathian sermi amah muisam kengmi kan si, thlarau in sermi kan si caah khan Pathian a um ti cu kan tem khawh. Kan hngalh khawhnak a um. Pathian cu ceunak a si. Vei nih Jesuh nih kei cu vawlei ceunak ka si ti le Johan thawngṭha ngan paruk 24 ah ceunak a simi Pathian kha kan mit ngaingai in kan hmuh lo hmanh ah ceunak a sinak cu kan nunnak nih hin a tem khawh timi kha chim ka duh. Cucaah cun cu vialte he a van i pehtlaimi ngaihthiamnak kan timi zong he aw zeitindah Baibal nih a langhter ning a si timi he kan van zoh ṭhan lai. Atu kan chimmi vialte kha atu ngaihthiamnak kong kan theih khawhnak dingah a kan hruaitu si hram ko seh ti kha chim ka duh. Ngaihthiamnak kong hi Hebrew biafang in cun pathum a um. Pakhat cu zei kan ti lai? Khi ngaihthiam timi cu cawipiak, phurhpiak ti bantuk khi minung pakhat sinah a ummi kha a cawi in cawipiak, a lak in lakpiak ti khi si. Mu. Le cucu Pakhat khat sinin sualnak lakpiak ti bantuk khi a si i minung pakhat khat kha a sual a palh tiin kan hmuh ruangah kan rem lo i kan huat i kan duh lo i sinain kan ngaihthiam kan ti tikah a cung i kan chiahmi kha kan lak tinak si cu. Kan duh lonak, kan huatnak, kan cohlan khawh lonak thinlung nih cu nu cu cu pa cu ti a ruahmi kha ngaihthiam ahcun kha vialte kha kan lak tinak si. Cucun zeitindah kan chim rih lai tiah cun Hebrew cafang chungin a chimmi zawn in te Deuteronomy zong nih hin zeitindah a chim ve tiah cun Bawipa nih a ngaihthiam lai lo sihmanhsehlaw Bawipa thinhunnak le hnahchuahnak nih cupa cu a khut lai i hi cauk chungah aa ṭialmi chiatnak vialte he a cungah a tla lai i Bawipa nih a min cu vanrang tawi in a hloh lai a ti. Biakam Hlun i Deuteronomy chung i ta cu kan hmuhmi si. Zeidah si tiah cun ngaihthiamnak kan timi Biakam Hlun ah Pathian nih khan direct in a langhter in a kan pe lo tinak caah mi hi langhtermi si. Le khati si caah khan Biakam Hlun in kan zoh cu Pathian nih sual le palh timi kha a ngaithiam bak lo ti kha hi ka in a langhternak si. Cun lunglawmhnak le upatnak he cohlan ding ti khi a si fawn. Ngaih vei kha ngaihthiamnak timi kha lunglawmhnak le upatnak he midang kan cohlan tikah zei kan ti lai? Sualnak kan ti mi kha cu dantat na awk tlak a sinak a langhternak a si. Lunglawmhnak le upatnak te he midang cohlan kha cu zei kan ti lai khi lunglawmhnak a si. Sinain sualnak kan timi tu kha cu dantat a phu tinak he ṭhatnak kan hmuh tikah a langhnak a si. Cucun zeitindah chim rih tiah cun Salm 130 a hme pathum ah kan sualnak kha cazin chungah na kan khumhpiak ahcun ahodah sual phawtnak cu a luat khomi um lai a ti. Sihmanhsehlaw kan sualnak cu na kan ngaihthiam, cucaah nangmah cu kan in hmaizah ti kha. Mu hika Salm nih khan catialtu nih kha chimmi si. Cazin chung i kan sualnak na khumh ko ahcun kan luatnak ding a um lo. Kannih cu sual phawtmi in kan luat kho lo i sihmanhsehlaw kan sualnak tu cu na kan ngaihthiam ti kha Pathian kha fiang tein David nih kha chimmi si. Le a van har deuh, a thei van har deuh. Sina tu in kan hngalh ding ah zeiti si man ah Pathian nih cun Biakam Hlun chungah nawlbia tampi zong a um i a bia zong kha minung sinah a lang i profet sin zong a lang i cu tikah a chimmi hi tuah u timi kha cu zul ding timi kha cu zul ding khi a si. Pathian sining kha cu cohlan in Pathian duhnak kha zul ding kan si. Lika hin kha bantukin zei kan ti lai, minung nih thinlung in Pathian kha a nawl a duhnak kha an hngalh i an zulh tikah cun na kan ngaihthiam ti kha a chimmi cu si. Pathian kha a duhnak kan hngalh i Baibal ai ṭial ning tein cu a duhnak cu kan zulh ve Pathian a si tiin ka Pathian a si tiin kan zulh ve tikah Pathian nih a kan ngaihthiam tinak kha Biakam Hlun chung i a langh ning cu si. Asiahcun hika hin Nehemiah nih a chimmi kha van rel ta ka duh fawn. Nehemiah nih cu a ngan pakua 16 17 ah annih nih an nawl nan nawl ngaih kha an duh lo i an lak i khuaruahharnak na tuahmi kha an i cinken duh lo. Sihmanhsehlaw an hngawng kha an i rengh i Izipt ram chung i sal an sinak chung i luh ṭhan awkah khan hruaitu pakhat an ser. Sihmanhsehlaw nang cu ngaihthiam awkah timhcia a simi, vel a ngeimi, zaangfahnak a ngeimi, thin a fualmi, a fekmi dawtnak khatmi Pathian na si caah annih cu na hlaw hna lo a ti. Israel saltang pawl kha Pathian an duh lo an hlawt i Pathian bia an ngaih lo caan tam tuk i kum 40 chung kha ti an kal lio vialte zongah cucun Kanaan ram an phanh hnu zongah an sual ngaingai. Pathian nawl an ngaih lo caan a tam i sermi tu kha an biak caan zong a tam tikah Pathian nih cun ngaihthiam awk ding khin an um lo ko na khin hika hin Nehemiah nih cun fiang tein a chimmi cu nang cu ngaihthiam awkah timhcia tein na um, ready tein na um, vel a ngeimi le zaangfahnak a ngeimi, thin a fualmi le a fekmi dawtnak a khatmi Pathian na si caah annih cu na hlaw hna lo a ti lai. Cu Pathian sinak te hika i Biakam Hlun chungah a langmi cu a si. Biakam Thar ahcun ngaihthiamnak kan timi cu vailamtahnak he pehtlaihnak kha a ngei. Sinain direct bak i pehtlaihnak a ngeimi cu ngaihthiamnak kan timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih he khan a si. Le cucu zeitindah a si tiah cun Matthai 26 a hme 28 ah hihi ka thi a si. Biakam fehternak thisen, sual ngaihthiamnak ca i mi tampi ca i ka thletmi a si. Khakha Jesuh Khrih nih kha bantukin Bawipa zanriah kan hman lio ah hihi ka thi a si. Biakam fehternak thisen, sual ngaihthiamnak ca i mi tampi ca i ka thletmi si. Bawipa zanriah kan ei i thisen ca Bawipa zanriah caah mitsur hang kan hmanmi ah khan hihi Pathian biakamnak mi tampi ngaihthiamnak sual ngaihthiamnak caah ka thletmi a si ti le cucu Jesuh Khrih kha sual ngaihthiamnak kanmah nih sual ngaihthiamnak kan hmuh khawhnak ca ding i a thisen a thletnak kong kha Biakam Thar nih cun a chimmi kha a si. Le cucaah cun hika zawn ah a chim hrimhrim a kan chimmi cu a nun lio Jesuh Khrih nih Cathiang kan relmi kha midang kha va soi hna hlah u, nannih zong kha Pathian nih an soi ve hna lai. Midang kha sual va phaw hna hlah u, nannih zong Pathian nih sual an phawt ve hna lai. Midang kha an sualnak va ngaithiam hna u law nannih zong Pathian nih nan sualnak an ngai an ngaihthiam ve hna lai. Nihin ni kan sining kha van i rawk ummi cu midang sualnak ngaihthiam khawh lomi kan neih ah khan cun Pathian nih hin kan sualnak he a kan ngaithiam lai lo ti kha cu kan cohlan bak a hau. A si kun ahcun khoika dah cu ngaihthiamnak cu a um kun kan zoh hmanh lai. Minung nih kan nei khawhmi si maw, kan tuah khawhmi si maw, si hlah, kan tuah khawh lo. Maw? Zeicahdah kan tuah khawh lomi cu sualnak ngaithiam na ti ṭung tiah Baibal nih a kan chim ṭung ne na kan ti hnga? Kanmah nih kan tuah khawh lo caah a tuah khotu kha kan rawih a hau. A tuah khotu cu sualnak a ngaithiam khotu cu Pathian lawnglawng a si. Sual ngaihthiamnak hi Pathian sinak a si. Kannih cu zeitluk hmanh in kan sual ko zongah khan Pathian nih cun a kan hlaw siang lo i a mi Israel mi hna bantukin a cohlan pengmi kan si. Mu. Cucaah cun dawhawh vailam cungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah a thattu hna hmanh kha ka pa an sualnak hi ngaithiam ko hna. Zeicahtiah zei kan tuah ti an hngal lo ee a timi si cu. Sualnak ngaihthiam khawhnak Pathian Fapa, Pathian sinak a ngeimi kha si caah khan vailam cungin amah a thattu hna zong kha ahohmanh nih mah a kan thatmi cu ngaihthiam ding cu a har tukmi si te. A donghnak bik sihmanhsehlaw ngaithiam ko hna a rak tinak cu Pathian cu ngaihthiam ngaithiamtu sinak a si. A sinak a si. Le cu ta cun thawngṭha kan chimmi a donghnak lei ah kan van chim duhmi cu Pathian nih sinak a ngeihmi kong hi van chim ka duh. Cu sinak a ngeimi cu zumtu hna nih Pathian thlarau in kan khah tikah Pathian sinak kha kan co. Jesuh Khrih kha bawi le khamtu ah kan cohlan. Pathian kha ka khamtu, a ka sertu, a ka zohkhenhtu, zungzal in a ka kilvengtu si tiah Pathian he naihniam te kan um i a duhnak kan hngalh i a duhnak kan zulh ve tikah khan Pathian nih khan a dawtnak in kannih kha ngaihthiam nun a kan pek ve. A kan pekmi cu vulei cung i kan hmuh khawhmi thil bantuk kha si fawn lo. Zeithla Pathian si khawhnak kan timi cu Galatia ngan panga caang 20 le caang nganak caang 20 le caang thumnak i thlarau theitlai timi khi Pathian sinak lawng te an si. Asinain kha kha cu zeidah an si ti cu Mirang holh in kan chim cu abstract nouns an si. Mu abstract nouns cu zeithla se grammar a si cang. Zeidah si? Idea phun, feeling phun, quality kan timi phun a um ko ti kan hngalh ṭung i kan hmuh khawh lomi, kan tongh khawh ve lomi, kan theih khawh ve lomi, a rim kan thei lo i rawl bantuk a thawtnak kan thei lomi thil a um komi khan si. A chim in kan i chim i kan i cawnpiak le a cawnpiak a chim cawl nain minung nih kan tem khawh lomi lawngte kha an si. A um ṭung i cu a um ṭungmi kha Pathian nih thlarau ṭhawnnak in kan nunnak a bia kan chim tik lawngah cucu a sullam kan thei nunpi khawhmi si. Cucaah cun cu hna lakah zeithla si cun dawtnak kan ti la love kan timi kha Pathian sining a langhtermi a si. Mah zawn lawng ruat loin midang caah raithawinak tiang midang ca i peknak tiang a simi dawtnak a si. Lawmhnak kan ti i lawmhnak kan timi cu zeithla si lenglei sining si loin Pathian umpinak ah hram ai bunh i a thukmi a fekmi lawmhnak a si. Pathian in rami lawmhnak a si. Thlarau nih a kan pek i Pathian sinak kha si. Daihnak peace kan ti cu daihnak kan timi zong cu harnak le ṭih a nungmi caan hmanh zongah Pathian ai bochanmi lungthin daihnak te a ummi kha si. Pathian sin rami lawngte, Pathian ta lawngte kanmah nih kan neih khawhmi si lo. Sinain Pathian nih a kan hlanh ve. Kan nei kho ve zumtu hna. Lungsaunak patience ti si. Lungsaunak cu thinhun col loin caan sau tuar khawhnak le midang ngaihthiam khawhnak kha rak si. Lungsaunak. Caan tampi cu te Khrihfa nun nan van nei i thlarau nih an van in dawt hna i a nun taktak nan nei khin ngaihthiam nun hna nan nei ah khin asiloah lungsau nun hna nan nei ai cacai daw la lo Pathian hna ka tla la lo ti nan ti Pathian sinah thinlung nan hal hmasa te mi bia nan le ah khin mi cheukhat a hngal ve lo mi cu a hrut ko hi an kan ti lai cu an ti hna lai cu nan hrut lo nan fim tuk kha kha Pathian fimnak si makha vui le khat i vak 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 li vat vat kha hruhnak a rak si dai. Thlarau bia nih cun thlarau nun nih cun kha bantuk kha si lo lungsau thinfual tein ngaihthiamnak atu i kan chimmi Pathian lawnglawng nih a tuah khawhmi thil nun kha thlarau thiang in hrawm kan si tik lawng ah khan dawh kannih nih cun lungsaunak timi hna khi kan ngeih khawhnak si cu. Zaangfahnak kindness harnak a tongmi hna cungah nemnak le bawmhnak hnemhnak le bawmhnak kha midang midang cungah zaangfahnak kan nei maw? Kan fale pawl kan chim lai kan kal chia rai dang le te tuchan mino hi ka ram a ṭhangmi nih upa nih hong kan bawm u ti lawng ah mi bawmh nan hmang. Si lo ma? ti lo khin bawmh ding a si. Zeicahtiah cun la tuah ding a si komi cu fial hau loin tuah ding khi Khrihfami kan rian si. Cucu Lairam ahcun Christian Endeavor timi vai kha Khrihfa mino ti kha an rak dir i Khrihfa an rak din lio ah CE kan ti lengmang mi khi mah kha kha Khrihfa mino pau ti cun a cawnpiak khi o tuah ding hnga paoh cu upa nih nu le pa hna nih tuah ding ti chim hau lo bakin ka tuah pei si hi mi bawmh ding a ummi ko ahcun mi nih bawm ti hau lo Pathian nih pe a ka chim hi ka bawmh a hau ti khi an hngalh i Lailei ahcun lo thlomi kan si kan fale nan caah Lailei kong chim hi a har ngai nain Dum a tuahmi hika dum a tuahmi an um caah hite tahchunhnak la selaw dum kaupi a tuahmi Indiana bang hna cu an um. Hmaihrem tor le cheng a cing i pawcawmnak ah a hmangmi an um. Atlanta zong a dawng khat an um. Mu kha bantuk dum a tuahmi hna kha nai manh ko i va bawmh ding khi a um ko hei ti ko seh. Cucun dum an tuahmi kha an thlawh khawh ti lo caah lai lei lo mu. An thlawh khawh ti lo i facang vialte an cinmi thlai vialte a rawk dih tikah khin rawk dih ai tim tikah khan a lak tein mino vialte ngaknu tlangval chuak i cu lo cu nikhat ah an thlawhpiak ko hna cu ek ko cu e kha bantuk khan Laimi kan nunphung ah Khrihfa kan culture kha ṭha tuk in a lang ve mi si. Cucu kindness timi mi zaangfahnak neih kha si. Ṭhatnak kan timi goodness, ziaza lei a dinfelnak a hmaanmi le bawmchantu thil tuah duhnak lungput. Aw a ṭhami thil cu kan tuah awk si, kan tuah lai timi cu Pathian sin a rami simi Thlarau Thiang nih a kan chimmi theitlai in langhter. Zumhawktlak sinak faithfulness Pathian le midang ca bochan tlak zumhawktlak sinak le fek tein i pumpek duhnak khi a si. Cucu thlarau theitlai kan timi lawng te kha mu. Nemnak gentleness lungfahnak le phorhlawtnak a hrialmi toidornak nemnak lungput mi kha cu bantuk kha bantukin khi ka ti hrimhrim lai timi thinlung put nei lo ai dawh lai lo Pathian nih cu bantukin thlarau nih a kan ti timi lungput kha thlarau in thlarau kan zum tik Pathian kan sin ai phuan tikah kan hngal i kan neih khawhmi khi dawh si cu mu mah le mah i uk khawhnak self control mah duhnak uk khawhnak le tukforhnak doh khawh ṭhawnnak a si. Ha mah hi ka zawn te ah zeicahdah tuchan mi tampi nih kanmah le kanmah kan i uk khawh lo. Kan duhmi lawng kan tuah peng, kan duhmi lawng kan eidin peng, kan duhmi lawng kha pakhatnak kan chiah peng i a ṭha lo ti nan hngalh komi kan hngalh komi tuah kho lo in kan um. Mah kha kha thlarau ṭhawnnak kan herh tinak si. Voikhat voihnih i tei khawh lomi kong ah aw tu cu Bawipa thawng ka tei cang timi kha kan nei ko. Voikhat thlarau ṭhawnnak in voikhat kan van neih ah khan a za lo. Thlarau Thiang sinin Bawipa Pathian sinin Jesuh Khrih sinin ṭhawnnak hal pek a hau. Mah le mah kai ti khawhnak ding ah Bawipa ka nunnak ah chia le ṭha thleidannak thinlung te zong na ka pek. Bawipa hi a ṭha lo ti ka hngal ko. Ka nunnak ah hi tuah ka fial peng zeitindah ka tuah lai? Ka tuah kho ti lo Bawipa ka bawm ti kha hal peng a hau. Cu hal lo ahcun voikhat thlarau thiang in zei kan ti lai hrin ṭhannak thanuam lawmhnak van hmuh ruangah hi thlarau nun hi kan nei dih lo kan nei peng lo. Hi cu thlarau nun kan timi cu hrin ṭhan hnu ah duhsah in Bible cathiang hna rel i thla cam i hla sak i cuticun ai chapmi si. Le cucaah tuchun ah hin Jesuh Khrih nih vailam cungah ngaihthiamnak kong a van chimmi kha zeitindah Thlarau Thiang in kan sinah a rat ve i a nunpi khomi kan si maw? Ka thinlung phut tiah vulei sualnak tilet bantuk a thawh ah hin zeitin in dah ka nunnak ah hin Thlarau Thiang nih a langhtermi lungsaunak timi ngaihthiam khawhnak hi ka nunnak a lang kho maw? A lang lo ahcun hi ka bau ka chambau ṭung. Hi thil hi ka caah ngaihthiamnak nun ka neih lo i kai nunpi khawh ve ṭung lo ahcun a luat lomi pei ka si hi. Vulei cungah miluat si duh ahcun Pathian sinin ngaihthiamnak kha Bawipa hal ve i a nun i ai nunpi mi a nei i ngeih salo a nun i ai nunpi kho ve mi kan si tik lawngah kan sinak ah ngaihthiamnak sinak kha a nun ve a um ve tik lawngah khan midang caah a ṭhahnem kho ding kan si. Le cucaah tuzan lei ah hin ngaihthiamnak kan timi hi Pathian lawnglawng nih a kan ngaihthiam khawh. Cu Pathian lawnglawng nih a ngeihmi le a sinak simi ngaihthiamnak nun hi Thlarau Thiang in kan van hngalh i kan van tem ve tikah midang ca hi ngaihthiam ve khawhnak, midang ca khan chiatnak ruat lo tein a sual a palh ko zongah Jesuh Khrih nih amah thattu hna kha vailam cungin vailam cungin ka pa hi hna nih hin zei kan tuah ti an hngalh lo caah an sualnak ngaithiam ko hna tiah a halmi bia kha kan ni ve zong nih hin kan lakah hin kan nunpi khawh nakhnga le hi bia he vailam cung bia cu vawlei cung miphun dihlak nih thei hna seh tiah a kan duhmi si caah vawlei cung dihlak zong ah hin a chim vemi a aupi vemi kan si awk zong a si cang lo maw ti kha chim ka duh i Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pek piak seh.